Loron ksolok no loron kmanek ba ouvintes no telespetadores, maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Hamutuk fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun Padre Abito Brites, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba edisaun 233, iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Hein katak ouvintes rona-na'in, ouvintes ka telespetadores no doben sarani sira hotu nafatin di'ak hela iha momentu kmanek ida-ne'e. Ita ninia tema reflesaun ba loron furak ida ohin mak keta laran taridu resin. Belun sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Ita ema ida-idak sempre iha mehi ba futuru ne'ebé la hanesan, maibé iha objetivu ida ne'ebé mak hanesan, katak ksolok ou felisidade. Belun doben sira hotu, ha'u sita matenek-na'in ida naran Augusto Cury, nia dehan liafuan ida-ne'e: mehi hanesan daun ida atu hatudu dalan ba ita ninia objetivu. Atu mehi ne'e sai realidade, haluhan tiha ita ninia laran moras, rai ódiu iha ita ninia moris loroloron. Tan ne'e, keta laran taridu resin, ka keta laran susar. Belun doben sira hotu, hanesan poeta alemaun ida ne'ebé dehan: pasadu iha ita-nia ain, prezente iha ita ninia fuan, no futuru iha ita ninia kakutak. Belun doben sira hotu, pasadu iha ita-nia ain, basta ita hakat pasu ida ba oin, buat hotu-hotu hela hanesan istória no lembransa iha ita ninia moris. Prezente iha ita ninia fuan, tanba buat ne'ebé fuan sente, ida-ne'e mak realidade loloos iha ita-nia moris loroloron. Buat ne'ebé ha'u haksolok ohin, ida-ne'e mak prezente. Buat ne'ebé ha'u hein hela ba aban, ida-ne'e mak futuru. Maibé buat hotu-hotu ne'ebé ita hein la signifika atu sai hanesan realidade. Dala ruma mós bele sai, dala ruma mós hirak-ne'e mai hanesan imajinasaun iha ita-nia moris. Maluk doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Futuru iha ita ninia kakutak. Katak ida-ne'e nu'udar mehi ida. Ema hotu-hotu iha mehi. Mehi atu sai ida ne'ebé di'ak. Maibé mehi ida-ne'e hahú iha ita ninia an ho ita ninia esforsu an rasik. Se ita la esforsu an, ita ninia mehi hela iha ita ninia an, sei la realiza iha ita ninia moris loroloron. Belun sarani doben sira hotu, livru Eklesiástiku, ne'ebé hanaran mós livru Kohelet, iha kapítulu 3 versíkulu 1 to'o 7, nia ko'alia kona-ba tempu. Buat hotu furak no kmanek tuir ninia tempu. Ita bele furak no kmanek tuir ita ninia tempu. Idade joven, idade ne'ebé la'o ba oin katak ba idade katuas ka ferik. Buat hirak-ne'e lori ita la'o hela iha tempu ida ne'ebé hanaran mundu ida-ne'e ne'ebé ita horik ba iha lalehan ninia okos. Belun sarani doben sira, tan ne'e tempu ida-ne'e grasa ida ba ita, atu ita aproveita grasa ida-ne'e bele la'o to'o rohan ho Maromak ninian. Grasa la mai mesak husi ita-nia an, grasa ne'e mai husi Maromak ninia domin no laran sadia. Belun doben sira hotu, Maromak tau mai ita ida-idak ninia liman iha ita ninia moris. Laran metin ho ritmu moris nian ne'ebé la hanesan. Nia dehan, buat hotu-hotu la'o tuir nia tempu. Tempu atu tanis, no tempu atu hamnasa. Tempu atu moris, no tempu atu mate. Ita hotu-hotu hein hela atu hamnasa to'o mundu ida-ne'e nia rohan. Maibé dala ruma ita hamnasa iha dalan klaran, no ita hasoru mós dezafiu sira iha ita-nia moris. La signifika ida-ne'e atu ita lakon iha ita-nia moris, maibé ita kontinua atu firme nafatin la'o ba oin ho Maromak ninia domin. Profeta Sofonias dehan liafuan ida-ne'e, hamnasa ba Siaun ninia oan-feto. Konvida mós hamnasa ba timoroan sira ninia oan. Hamnasa ba rai Timor nia oan. Hamnasa ba kreda Timor ninia oan. Tempu uluk iha Siaun, tempu ohin loron bolu mai ita Timor, atu ita hotu bele haksolok. Liuliu iha tempu Natál ne'ebé ita atu bá selebra daudaun. Keta laran susar resin, laran susar ka muron, halo ita-nia fuan moris la hamnatan. Halo ita-nia fuan moris la hakmatek. Belun sarani doben sira, hamnasa nu'udar jestu ida husi ita ema nian, atu halo ema seluk mós bele sente haksolok, bele sente hamnasa hola parte iha ita-nia sorin. Tanba ne'e, lalika laran taridu resin. Koko ona atu bele moris iha haksolok. Koko atu lori ó-nia hamnasa ba ema seluk. Jesus Kristu ne'ebé mai halo ema hotu hamnasa. Mezmu ki'ikoan, maibé hatudu ninia simplisidade atu ema hakbesik an ba nia. Ho ksolok hafoun ita-nia an ho Maromak ninia domin. Buat ne'ebé folin ba ita mak fó agradese ba Maromak. La iha tan lia murak ida ne'ebé atu hasai iha ita-nia fuan, se la ho liafuan agradesimentu. Maluk doben sira hotu, esperansa ita ema nian mak ita bele koko Maromak ninia domin. Liuliu kosok-oan ne'ebé atu mai muda ka transforma ita-nia fuan atu bele lori ita ba moris hakmatek. Ouvintes, telespetadores, no doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Nu'udar sasin Evanjellu São Lucas nian ne'ebé aprezenta mai ita liafuan kumprimenta ka salam. Liafuan ne'e halo ita besik ba malu liután, wainhira ita hasoru malu ho ita-nia belun ida, ka ho ema oin foun iha ita-nia moris. Wainhira belun ida hato'o kumprimenta ka salam, halo ita-nia fuan tuku-tuku, signifika kumprimenta ida-ne'e katak sá loos. Nune'e mós refere ba Maria. Liafuan kumprimenta ne'e katak lori roman foun ida ba mundu. Ne'e tuir Evanjellu Jesus Kristu nian ne'ebé hanorin mai ita. Ita bele haree iha Evanjellu São Lucas, kapítulu 1, versíkulu 39 to'o 45. Hanesan Maria hi'it an ba knua ida iha Judá, hodi vizita ninia prima Isabel, ne'ebé maske ferik daudaun ona. Nia kumprimenta Isabel, no iha Isabel ninia knotak, kosok-oan boka an kedas. Kosok-oan ida-ne'e mak João Batista. Katak Novu Testamentu bá hasoru Testamentu Tuan. Isabel reprezenta Testamentu Tuan husi João Batista, no Maria reprezenta Testamentu Foun husi Jesus Kristu. Belun doben sira hotu, Maria halo ninia pergunta simples atu ita bele reflete. Be ha'u sei loos, nia lori João Batista atu bele kontempla ba iha Novu Testamentu. Isabel ho lian ida ne'ebé furak tebetebes hodi dehan: Be ha'u sei loos mak ha'u-nia Na'i nia inan hi'it an mai ha'u uman? Isabel ninia pergunta refletiva ba mundu atu ema hotu bele hanoin. Husi ida-ne'e hatudu katak lalehan ho rai hahú hatutan malu no hakail malu. Lalehan ho rai bele la'o hamutuk liuhusi feto kmok na'in-rua, Isabel ho Maria. João Batista ninia inan ho Jesus ninia inan. Feto na'in-rua ne'e simples, maibé sira hamta'uk no hadomi Maromak nu'udar matenek ninia na'in. Maluk doben sira hotu, matenek hanesan mehi ida atu lori ita la'o ba serví Maromak. Maromak mak matenek no domin loloos ninia na'in. Maluk doben sira hotu, atu ita bele hatene serví, ita bele ona soi mundu ida-ne'e husi ita ninia hahalok aat sira. Ha'u sita matenek na'in ida naran Richard Bach. Nia dehan liafuan furak ida-ne'e: Ó luta ba buat ne'ebé fó moris ba ó. Ó-nia moris sei nakonu ho susesu. Maluk doben sira hotu, mensajen mai ita iha momentu furak ida-ne'e mak ida-ne'e: Mai, ita aprende hanesan Maria ho Isabel. Maromak fihir bolu sira na'in-rua atu bele sai mensajeiru mundu nian, liuliu liuhusi João Batista no liuhusi Jesus Kristu. Maromak fihir tanba nia koñese. Maromak bolu tanba nia hadomi. Maromak haruka tanba nia tau konfiansa. Amen.